17 lipca wspominamy świętą Marcelinę z Trewiru, dziewicę. Marcelina urodziła się w 332 lub 333 roku, prawdopodobnie w Trewirze na terenie dzisiejszych Niemiec Zachodnich. Jej ojciec był wysokim urzędnikiem cesarskim. Po jego śmierci wraz z matką przeniosła się do Rzymu. Marcelina była siostrą świętego Ambrożego i świętego Satyra. Z miłości do Pana Jezusa zdecydowała się żyć w czystości. W bazylice świętego Piotra w Rzymie z rąk papieża Liberiusza przyjęła welon, symbol całkowitego oddania się na służbę Bogu. Święty Ambroży dedykował jej dzieło pod tytułem O dziewicach i wiele innych listów. Gdy święty Ambroży został biskupem Mediolanu, Marcelina zamieszkała w tym mieście i pomagała bratu. Praktykowała w życiu surowe umartwienia, modlitwy i dzieła miłosierdzia. Zmarła w 398 roku w Mediolanie i została pochowana obok brata Ambrożego. Módlmy się. Panie nasz Boże, Ty hojnie obdarzyłeś łaską świętą Marcelinę Dziewicę. Spraw, abyśmy na ziemi naśladowali jej cnoty i razem z nią radowali się w niebie. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże, bądź nam miły.